Сүктэр кыыс ыал буолууга барар кэргэн тахсар кыыс 19 үйэҕэ таҥнар таҥаһа бу маннык диэн илэ харахпытынан саха иистэнньэннэрин үлэлэрин көмөтүнэн көрөр кыахтанныбыт. Биһи фондабытыгар инник 19 үйэ тигиллибит кэтиллэ сылдьыбыт саха дьахтарын таҥаһа бар. Ол быһыытын, фасонун, таҥаһын көрөннөр үөрэтэн бараннар бу симэх галереялар быйыл тиктилэр. Ону кытта Вацлав Серошевскай «Сахалар» диэн кинигэтигэр маннык быһыылаах сон хаартыскатын үөрэтэн, көрөн бу сону түөрт ый устатыгар тигэн таһаардылар. Ыйааһына сүүрбэттэн тахса киилэ, бэдэр түүлээх итиэннэ биһин устука тииҥ истээх мааны сон. Биир уратыта ойоҕос өттүнэн сиигэ тигиитэ суох. Ол онно була бу илиитин туогар буланан холобурун хонноҕунаннан шуоба мин хуох тигиитэ хуох икки өттүнэн баар ойоҕосторунан биһиэнэ буллана ис өттө буллана туох була бу тииҥ тииҥ буолар эбит уонна былыр буоллана туга хайыллар эбит түҥ былыр була кииһинэн тигиллибит бааллар эбит быһыта наһаа устук кэннинээҕи ойуута буллаана ити эмиэ бэйэтэ туспа тэргэ ол аата бу кыыс оҕо кэргэн тахсан бу хаҥа аҕа ууһугар кини ууһата кэҥэтэ туоҕа батаман өйдөбүлүгэр сылдьар. Бу соноһуора Айыыһыт арыаллыыр, Иэйэхситэ сэргэстэһэр бэлиэлэрдээх, кыыһы харыстыыр, араҥаччылыыр аналлаах. Чөпчөрнө ойуутугар эмиэ икки көҕүр ойуута иккиэн утарда көрсүһүүлэрэ уонна ортотунан буоллаҕына аалук мас ааһар. Бу чопчуур дьабака бэргэһэтэ манна туруору турар. Дьабака бэргэһэ араастардаах, окунан бу кини көрдөххүнэ туоҕа ханатар, ити көмүлүө оһоҕо ханатар. Наһаа элбэҕи арыйда бу үлэ биһиэхэ билиини эптэ. Аймахтарын, туох барыта өбүгэлэрин барыта ол хайда эрэ били генная память диэн нууччалыы эттэххэ хайда эрэ көстөн кэлэр уонна этиттэрэр диэбит курдук баар эбит. Онтон бу эр киһи соно Хаҥаластан норуот маастара Николай Никитин тикпит таҥаһа уустук тигиитинэн кыбытыы киэргэлэ буолар. Сон аныгылыы холобурга тигилиннэ. Са көрдөххө да кырса туохтара тириилэрэ кэннинэн була бу хотойдоох диэн бу бу хаҥаластар татемнара аха уонна бу була кини буллана бу таҥас кыдадаһынан кыбытан тигиитэ наһаа киэргэтэр. Бу күннэргэ омук сириттэн ыалдьыттарга саха быһыытынан үгэспитин, дьарыкпытын көрдөрөр, биллэрэр кэммит Азия оҕолорун оонньуута. Норвегияттан ыалдьыт Джонни Баас саха таҥаһын хаартыскатыгар хатыыр. Кини Саха сиригэр хаһыс да сырыыта. Саха омугун үгэһин дьарыгын олус сэргиибин, үөрүүннэн манна кэлэбин. Төрүт аскытын сөбүлээн аһыыбын, чуолаан тоҥ балыгы, кымыһы. Оттон саха таҥаһын оһуорун, ойуутун салгыбакка көрөбүн. Маннык эр киһи сонун кэтиэм этэ. Онон историяны сүгэр буктаах сон 19 үйэни кэпсиир өлбөөдүйбэт кэрэһитэ буолан, доҕордоһуу киинин эталоннай фондатыгар хараллыыга туттарыллар.